Bone, comui. Ciar ni collectigis. Ciar ni collectigis ni comenzu nian prelegon. Mi salutas vinciuin, nome de mia flanco, qui consistas in Lottana, de mia malvexta flanco, de Marco, qui us per resum, dextre, cae de mia son tecnicisto, Nicola. Mi volis al vi presenti la afferon, qui estas primalpli tre actuala, ne nur nun, sed jam de quelca iardecoi. Temas pri poluado cae energia problemo en nia planedo Tero, cae char ni havas nur nian planedo, ni ne povas translocigi ali loken, oni nomis gin, ni havas nur unu mondon. Mi scias, che la plei granda damaggianto della situazione sul mio planeta è giusto lì, la homo specie, cioè, e do se mi volas ion ripari, mi pratiche bezonas comenzi e zenime. Cai do ni vidu, cutime la politicoi faras diversa in shangioin, grande in cai bravain, sed se mi volas fari ion, che al mio contributo mi può scomenzi anche con i membri individuali. Chi ha bisogno di cambiare? Do, la cambiare si può fare questa stretta miga. Se non cambiare nel mio, jam ene della vivo de miei gefiloi, occaso temperatura cresco, je 2%. Se ni faros nenion, ene de gis la fino de ĉi tiu jarcento la temperaturo altiĝos je 2,7% grado, fakte. Kaj tiu kresko endanĝerigas kaj detruas multajn ekologiajn sistemojn kaj naturan vivmedion, ne nur de ni kiel homoj, sed ankaŭ de ĉiuj aliaj specioj kiuj vivas sur la Tero. Do, ni volonte proponu al vi au consultigiu cun vi cae vidu cion ni cune povas fari por eviti tion shancio. Mi aritano diras che tio estas falsa novaggio. Yes, tu vere. Do, cion vi faras por eviti tion? Bon volo respondi cae la publico en la salono, cae miai retanoi, compreneble. Ili povas usi la babileon au vocion, cae tiel plus. Ciu estas iu kiu faras ion por eviti la terrorajo en tiui povuse. Yes, so ci ne estas simple che estas isterio, ca in vera simple tio estas normala fero, che la vetero ŝanĝas la jorcente, ca vi nur simple, kiel vi ripetas tiin falsen informojn? Ĉu vere estas falsa informoj, kiu opinias ali maniere? Ĉu estas aliaj opinioj? Ĉu estas falsaj informoj aŭ? Ne, fakte ni ĉiujare vidas, ke nia mondo ŝanĝiĝas, ke malaperas normalaj vintroj, normalaj printempoj, normalaj someroj, ke vere tion ni pli frue, eble antaŭ 30-40 jaroj, ni tion ne rimarkis, sed nun jaro post jaro la afero estas rimarkebla. Jen ni vidas ankoraŭ unu teron. Ubo favoras paroli. Yes, kai scientistoi studis tion, kai la ega plei multo el ili, nion nau de 7% de simile de scienza e studi pri tio consentas che la shangui estas pro la comenza i Qui opinias che estas nur pro la homa influo, cae qui opinias che estas combinajo de homa influo cae generala shangigio de vetero tra epocoi? Ciu estas ce vi iui? Ciu alie... Ciu havas malsama in opinioni? Ciu alie eretanoi volas diri ion? Ne? Lo ci ho scritto che vi consenta con mia constato o un constato del contrario di tua opinione. Grazie, signore.
Nenia culpas. Ciugare come nenia culpas? Nenia culpas. Homoi, homoi culpas prescau cion. Do mia influo alla al mia mondo estas tre granda. Mia tecnica civilizo estas malta. Bone. Do, se pli mal pli granda parto de vi en la salono kaj la aliaj retanoj opinias ke estas influo de gravas la influo de la homo, mi malkovru kion povas kion mi povas fari kune aŭ ĉu eble vi jam faras ion al tio. Ekzemple, la unua fazo povus esti ŝparo de energio. Proponoj de kelkaj fakuloj estas ke oni elektu pli efikajn ampolojn por lumigi la ejojn aŭ elektu maŝinojn kiuj ŝparas energion. Propono estas ke oni elŝaltu lumon kiam ne estas bezonata aŭ ke oni transiru al uzado de alternativaj energifontoj. Kiel gravas ke oni okupiĝu pri energio? Ĉu iu el vi konscias kiel tiu ideo pri ŝparado de energio havas kian ligilon ĝi havas kun la problemoj de la nuntempa mondo? Ĉu iu havas ideon? Jes, estas grava ke mi uzu alternativajn fontojn de energio, ekzemple ventmuelejoj kaj Giusto se parlo che ho la via opinio sta la causa de ti opinio che oni devas a forse sti remedo por tipo ni in la situación. Yes. Do chu productado energio poluas la terra. Comprendete se yes. Usas tiel nomatan brunan carbon au nigran carbon, ŝtonan carbon, en kiu enhavas multaj kemiajn aferojn kaj ili dum bruligado tiuj ejoj tiuj malpuraĵoj ne estas forigitaj kaj amasigitaj iamaniere por ke ili ne eniru aeron poste akvon kaj poste nian grundon kaj ĉio amasiĝas. Tio kiel konkludo devas esti ke se oni ŝparas energion, oni malpliigas poluadon, ĉar oni devos malpli da energio produkti per malnovaj manieroj, do per tiuj kiuj poluas. Fazo du. Ĉu vi volas diri? Uzado de biciklo. Simpla rimedo kiun ni povas uzi por ŝpari energion, por ŝpari brulaĵojn kaj tiel plu. Biciklo estas bona elekto por la naturo, sed ankaŭ por via sano. Tio estas argumento de homoj kiuj opinias ke se oni ne poluas la teron, oni ankaŭ konservas sanon. Ĉu iu el vi biciklas? Ne. Bonege, do vi estas vi apartenas al mia tendaro kiu volas savi la planedon. La planedon, jes. Kaj la sano. Kaj la sano. Fazo 3, reduktu emision de karbondioksido. Preferu publikan transporton ol privatan automobilon, trajnon anstataŭ aviadilon. Do eble nia projekto ne ĉiam rilatis ĝuste ni diru ekologie, ĉar ni ofte uzis aviadilon, sed por grandaj distancoj kompreneble ke vi ne povas veturi per biciklo, ĉu ne? Sed ĉu iu el vi iam posedis automobilon kaj anstataŭis ĝin per iu alia pli pura rimedo, ekzemple per biciklo? Ne? Ne. Pro kelkaj kialoj do. Diru la kialoj. Estis necese uzi aŭton pro ĝia kapacito, estis pli multe homo kiu povus veturi per ĝi. Ĝia rapideco gravis kaj la distanco kiun oni povis
Čia ir jau dar man? O, jau. Čia. Mie neskaila mikrofoną, nes jis man šaltsite. Mie aldis tiem, čia mi man šaltis mie mikrofoną. O, ne? Točiu, nun čia jau funkcijas. Mie dar man šaltis mie mikrofoną. Mie dar man jis ambičių, mie būsas trainon, statau vieniron, kiam gi eblas, kai mi havas ĉu mi biciklas kaj mi havas ĉu mi havas automobilon ĉu mi uzas automobilon nur mi aŭ kun aliaj homoj kion mi pensas pri transporto. Bone, ĉu estas iu reago? Ne. Bene, mi preferas. Mi preferas. Bene. Mi preferas usi publican transporto. Bene. Bene, estos homoi kiuj kutime uzas publican transporto, sed ni konsideru ankaŭ la lokojn, malpli grandajn urbojn, kie tia transporto ne ekzistas. Do tie, tie uzebla biciklo, do oni tamen povas. Ĉu estas demando? Mi vidis, ke iu levis la manon, ne? Do, fakte oni devas adaptiĝi al la cirkonstancoj, sed tamen komenci ekde la malgrandaj aferoj por almenaŭ doni ian kontribuon, ĉu ne? Ĉar se ĉiuj el ni opinios mi povas fari nenion, la afero ne ŝanĝiĝos. Ĉio komenciĝas, kiel diras la proverbo, ĉio komenciĝas per la unua paŝo. Do, fazo kvar, respektu la naturon. Uzu termikan izoladon de domoj anstataŭ varmigi aŭ klimatizi. Do, ni konscias, ke ŝanĝiĝas la vetero, ŝanĝiĝas la temperaturoj, ni devas iamaniere protekti nian vivon, vivadon en la domoj per iaspeca aŭ varmigo dum vintre aŭ malvarmigo dum somere, ne? Kiam estas altaj temperaturoj. Tiel oni povas farte preventi per izolado de domoj per specialaj materialoj, kiuj konservas la temperaturon ene dum vintro kaj kiuj konservas la internon de la domo kontraŭ varmoj de ekstere. Do tiokaze ni ŝparas hetadon kaj klimatizadon, kio postulas multege da energio, kaj ni diris komence, ke ni devas ŝpari energion, ĉar ĝia produktado poluas. Bone, ni havu alien. Kiel vi varmigas vian domon? Diversaj ŝtatoj, diversaj landoj, diversaj urboj, diversaj cirkonstancoj privataj. Ni diru kelkaj el vi, ĉu vi povas diri kiel vi varmigas vian domon? Antonio, mi havas grandan varman sistemo en la plej grandaj urboj. Estas komuna sistemo. Komuna sistemo, bone. Kie ili pruvigas rubon, kaj per tiu pruvigado ili varmigas la akvon, kiu fluas en tuboj, sub la stratoj, kaj iros al viaj domoj, kaj do reiros al tiu prulike ejo kaj revenos al la domoj denove. Do, tio estas, laŭ mia opinio, kaj verŝajne laŭ opinio de fakuloj, estas bona maniero, ĉar koncentrigo de produktado de varmiga energio en unu loko ŝparas perdojn, kiujn kaŭzas individua uzo. Aliflanke vi diris, ke oni bruligas la rubaĵon. Do, tio signifas, ke oni ankaŭ malebligas poluadon de la naturo, ĉu ne? Ĉar oni uzas, oni devas uzi ankaŭ multan monon. Mia retano diris, ke li uzas gason kaj pagas multege por ĝi. Do, pura energio ŝparigas al ni monon. Jes.
Speciale ni accentu la nuna situacion, vi vidas che pro la milito la costo de gaso kai disponeblo de gaso almeno en regioni de Europa Unio fariĝas problema afero. Do, sed existas alia energio kiun ni ankoraŭ ne sufiĉe uzas. Oni produktas energion el vento, sed plej malmulte kosta kaj plej uzebla kaj plej longdaŭra kaj malplej polua estas la energio de suno. Do, ĉu iu el vi opinias, ke la suna energio estas la energio por nia estonteco? Levu la manon, se vi opinias tio. Sun energio estas estonteco de nia planedo rilate la energio. Ĉu mi vidas, ke ne ĉiu levis la manon, ĉu estas kontraŭa opinio? Jes, unu retano, jes, bone. Bone. En ordo. Do, quancam ne ciui consentas con tio, ciui estes la argumentoi contra la suna energia? Ciu iu povas diri contra argumentoi? Gesta disponem la prezpe nur el proprietro per locoi, cae nur en certa contacto de tago. Cae giuste en tu tempo de tago, ciam gi legis premonte de zonata, gi nesis premonte. Bone, buon argomento. La produttato di sul panello è anche un po' buos. Yes. Assolutamente. Bone, ci sono stati gli opinioni? Mi volevo aldoni, io mi andavo a qualche semaino e mi legis che per la poluano per 70% di tutto il mondo poluano respondas cent grandaj firmaoj kiuj laboras laŭ leĝo. Do oni kompreneble oni devas ŝanĝi regulojn, ŝanĝi politikon. Jes, ĉar vidi ĉiuj laboras la legge, la sistema, do. Buone. Ne gravas ciù ni biciclas, ciù ni flugas. Ili same funcionas. Cet grandai firmao, tut monde, laboras la legge. Do, ili, mi pensas che ili estas tre felice, che ni sentas culpabla, che ni sentas culpabla, che ili ne sentas culpabla, yes, ili i laboras l'aula legro. Bene, Roberto. Se mi muove memoras, do più informo poi grande firmaoi, temas pre centri poi grande energia i firmaoi. Mi esperis anche che dua granda industria industrio kiu poluas estas produkto de vestaĵo. Produkto de vestaĵo estas jes. Do, ni ne volis diri per mia prelego ke mia retano diras, skribas pli bone, ke nuklea energio pli efikas ol la suna energio kaj povas esti senpolua. Bone, ĉu vi ĉiuj konsentas kun tiu konstato? Ĉu ĝi povas esti senpolua? Kompreneble, nuntempe estas novaj teknologioj, jes, sed ni havas laŭ mia opinio, ni havas la saman problemon kiel sunpaneloj. La restaĵo de la funkciado de atomoj aloj tamen lasas ian rubaĵon, ĉu ne, kiu estas longdaŭre danĝera por la tero. Sed rilate vian opinion, mi ne volis diri komence de mia prelego, ni diris, ke kompreneble grandaj firmaoj estas grandaj poluantoj. Se ĉu tio estas argumento por ke ni faru nenion, ni kiel individue? Ni individue devus fari iom, ke ni devus
instigi politikisto ŝanĝu sistemon. Ĉi tio estas kiel ni devus fari. Kompreneble. Ni proponas ke ĉiuj povas kontribui por la tiu situacio. Ĉiuj povas fari ion por ĉiu la solvo por ke ĉi tiu cent grandaj firmaoj ŝanĝu liaj politikoj. Eble pri tio ne, sed se mi mem ekzemple reciklas rubaĵon, tio jam estas sufiĉe granda, sufiĉe granda paŝo, ĉar se estas miloj kaj milionoj da tiaj homoj, ne estos poluado per rubaĵo. Se temas pri energio, se vi anstataŭas energion de karbo per energio de suno, almenaŭ iel vi mildigos la aferon, ĉu ne? Ĉu vi ne opinias? Kaj same ni devas pensi, ĉu vere ni ĉiujare dufoje devas ŝanĝi nian garderobon. Ĉu nia bluzeto, ĉu nia ĉemizo ne povus servi ekzemple dum du jaroj anstataŭ ses? No, kompreneble la problemoj verŝajne estas tro profundaj kaj ili amasiĝis tavolon post tavolo dum jarcentoj. Oni ne povos solvi la aferon rapide kaj sen dolore. Dum jarcento. Mi proponas al vi pripensi pri nia konkluda frazo, bonvolu tralegi. Ni povas kontribui redukti la klimata ŝanĝo. Tio signifas kontribui, eĉ se minimume, tamen kontribui. Kaj ni volonte aŭdus eble ne nun, eble estonte, kion vi pensos post tiu prelego. Eble pripensu ĝin kaj eble ni iam diskutu denove pri tio. Koran dankon. Ĉu estas demandoj? Faras multe da. Kompreneble, tiu temo estas tre multavola kaj multspeca, sed ni ne povis per 20 minutoj kovri ĉion. Sed mi volis atentigi vin. Ankaŭ mia retano diris, ke la riĉaj landoj kaŭzis la problemon, la poluadon, sed la doloro estas por la malriĉaj landoj. Kompreneble, tio ne temas nur pri la poluado, ne temas ĝenerale pri la vivo subtere, ĉu ne? Ĉiam pli riĉaj diktas la aferon. Tio ne estas argumento, ke tiel oni daŭrigu, ĉu ne? Oni devas tion ŝanĝi, se ne tuj, sed tiam iam. Sed mi ankoraŭ ne diris la plej gravan detalon, pro kio ni elektis ĉi tiun temon. La 22 de aprilo estas la tago de nia planedo Tero, do ni provis almenaŭ iel omaĝi nian planedon, kiu estas nur unika kaj unusola, kiun ni havas. Mi volas danki mia nome, se estas ankoraŭ kelkaj demandoj, ni povas respondi. Aŭ ankaŭ nia retano, se vi volas skribi aŭ diri ion. Šemek fortan apogon al nuklea energio. Ĉu vi volas pli klarigi tion? Šemek, ĉu vi aŭdas min? Jes, mi aŭdas. Do bone, ĉu vi povas pli klarigi vian subtenon al la nuklea energio? No, estas regionoj de la mondo kie ventumiloj kaj akvofalaj atomcentraloj ne estas konstrueblaj. Kaj la malplej polua solvo estas atomenergio por nun, laŭ. Do ĉu mi konkludu, ke ni havu kombinon de diversaj puraj teknologioj?
estonte che ni uso diversa in tecnologia depende della regione che è in uso. Chiam favoras al riciclado sempre. Non li ne rispondi, bene. Rispondi per disegno. Ciò io alio volas commenti io. Ne? Se ciò ni vere consentas, levo la mano tiu chiu consentas che ni devas ion fari. Ion fari. Ancora danco da lui. Ancora danco.